tambah 2 ya anak sekarang. Yang pertama apa anak? 5 dulu. Kita masukkan 1, 2, 3, 4, 5. Ditambah dengan 2. Kita masukkan 1, 2. Kemudian hasilnya berapa anak? Kita hitung bareng-bareng ya. Kita ambil dulu satu kotak ini, dimasukkan di kotak sebelah. 1, 2, 3, 4, 5. Setelah itu yang satunya lagi 6, 7. Berarti 5 ditambah 2 berapa anak-anak? Lagi hasilnya ada 7. Ada yang ingin mencoba? Yuk Mas Runi, coba ini. Ini ya sini Mas. Sini ambil. Jangan dong sendiri. Sana dari sini ya. 3 ditambah 2 ya, coba dipraktekan. 3 ditambah 2. 1, 2, 3. Terus ditambah 2. Ya, 1, 2. Sekarang hasilnya berapa? Hitung. 1, 2, 3, ya, 4, 5. Berarti 3 tambah 2 berapa Mas Roni? 5. Ya, teman-teman.